Ndemona imwe cintu mwe babemba imwe. Cinshi tamwishila kuno? Uno mwaka ndemufwaya sana ukuti mukese tukesesha kabili no mwaka ewo nkwete imyaka 10 pa buli bucitimuku. Kanshi ndemwita bonse ukutila tukese sansamuka na imwe. Muletusebulako insoni mwaisa mu cintu bwingi. Namwita bonse fye ukuti mukese tukesesefya ukusefya pa ng'wena elyo kabili tukesesefya ne myaka 10 Lesa ansunga ukuti mbe pali bucitimuku. Namwita bonse na bangolongonto bene bakesa. Natotela sana.